الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس. Аллагьу Таалагъа макътавлар этген сонг, Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи ва саллам салат-саламлар салгъандан сонг, баригизни де чакъыраман, аявлу дин къардашларым, Аллагьдан къоркъмакъгъа. Аллагьдан къоркъайыкъ ва огъар табиъ де болайыкъ. Аявлу дин къардашларым, Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам сёзю булан башлама сюемен насигьатымны. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта болгъан, Абул Къасимден геле бу, عن سلمان الفارسي رضي الله عنه قال: خطبنا رسول صلى الله عليه وسلم. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге чыгъып хутба этип сёйледи дей. Шаъбан айны ахыры о дей, о сёйлеген заманда дей, айтды дей: «أيها الناس, гьей инсанлар», — деп айтды дей. Гьакъ герти кюйде сизин уьстюгюзге мубарак болгъан, берекетли болгъан, оьзю уллу болгъан ай етишди. Олай ай оьзюню ичинде Къадир гече деп айтагъан гечеси де булангъы. Олай гечедир о гече, ألف شهر, 1000 айны ичинде этилинген ибадатдан ичинде оьзюню этилинген ибадаты артыкъ болагъан. Олай айдыр бу ай етишип гелген. Аллагьу Таала оьзюню гюндюзлерин ораза тутмагъа борч этген ва гечелерин ибадат булан, намазлар булан йибермеге сюннет этген. Къайсы адам шу айны ичинде, Рамазан айны, не яхшылыкъ буса да этсе, сюннет болагъан намаз болсун, сюннет болагъан садагъа болсун, башгъа тюрлю не яхшылыкъ бар буса, шону этсе, шо адам болур деп айтгъан, башгъа заманларда, башгъа айланы ичинде борчун кютгенде йимик тенг савап къазанып. Оьзюнгню елкенгдеги борчну кютген адамны савабын къазанасан, бу Рамазан айны ичинде бир сюннет иш, бир яхшы иш этсенг. Ким шу Рамазан айны ичинде оьзюне борч болгъан затны кютсе, борч болгъан недир? Намаз болсун, ораза болсун, къатыныны алдындагъы гьакъы болсун, яшларыны алдындагъы гьакъы болсун, ата-анасыны алдындагъы гьакъы болсун, хоншу арадагъы, юрт агьлюдеги гьакъ болсун. Ким шу кюйню оьзюню борчун кютюп болса шу ай, шу адам болур деп айтгъан, башгъа айларда 70 борчун кютген адамны тенгине. 70 яхшылыкъ, борч, оьзюнгню елкенгдеги борчун кютгенни даражасына гелерсен. Ол ай, бу Рамазан, сабурлукъну айы деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сабурлукъгъа Аллагьны алдында савап женнетдир. Бу ай языкъсынагъан ай, оьзюнде рызкъы артагъан ай, муъминлени рызкъыларындан. Ким шу Рамазан айны ичинде ораза тутгъан адамны оразасын ачдыртса, аш бермек булан, шо адамгъа савап боладыр бир къулну азат этмекни даражасында. Биревню къулу да бола туруп, шону Аллагь учун деп айтып азат этмекни даражасын аладыр шо адам деген. Ва гюнагьларындан чайылмакъны даражасын аладыр деп айтгъан. О заман биз айтдыкъ дей, асгьабаланы бириси айта: «Я Расулаллагь, я Аллагьны элчиси, барибиз де бизин гючюбюз етмей чи адамланы оразасын ачдыртмагъа чакъырып, аш бермеге, сув бермеге», — деп айтып айтдыкъ дей. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «يعطي الله هذا الثواب لمن يفطر صائما على مذقة لبن أو تمرة أو شربة ماء». Аллагьу Таала шо савапны берер ол адамгъа, ким оразасын ачдыртып болса, бир укъламакъ сют булан, бир хурма булан, я бир укъламакъ сув булан. Шу даража шогъар да болур деп айтды дей. Ким ораза тутгъан адамны оразасын ачдыртса, ачдыргъан сонг тойгъанча аш да берсе, о адам оьзюню гюнагьларындан гечилген болур деп айтды дей. Ва Аллагьу Таала шо адамны, шо аш берген адамны Аллагьу Таала мени гьавуз деп айтагъан булагъымдан ичиртежек деп айтды дей. Шо гьавуз булакъдан шо адам ичгенден сонг, шо адам сувсап болмас, башгъалар сувсап болагъан заманда магьшар майданда. Гьатта женнетге гирмей туруп. Шо кюйюнде сувсапны тайдырагъан гьавуз булагъымдан мени ичиртир Аллагьу Таала шо адамгъа деп айтды дей. Ва адамгъа дагъы да савап болар деп айтды дей, шо ораза тутгъан адамгъа нечакъы савап боламыса, шо ораза тутгъан адамгъа гечинни кюйде, кемимеген кюйде, шончакъы савап шо ашатгъан адамгъа да болур деп айтды дей. وهو شهر أوله رحمة. Бу ай, Рамазан ай олай айдыр. Оьзюню башы рагьму, Аллагьны рагьмусун къазанагъан. وأوسطه مغفرة. Ортасы Аллагьны гечмеклигин къазанагъан. وآخره عتق من النار. Ва ахыры да жагьаннемге тийишли болгъан адам жагьаннемни отундан азатланагъан. Муна шулай айдыр деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге хутба этди деп айта. Аллагь насип этсин. Шу Пайхаммар айтагъан саллаллагьу алайгьи ва саллам айны ичиндебиз биз. Муна шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сыпатлагъан йимик сыпатланы тюбюнде бизге де болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къуранда Ар-Рагьман деп айтагъан сурада аят бар. حور مقصورات في الخيام деп айтып. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала женнетни ичинде ниъматланы сыпатлай туруп, емишлерин сыпатлай туруп, гьар тюрлю къалгъан затларын сыпатлай туруп, Аллагьу Таала Къуранда айта. Онда дагъы да дей, женнетни ичинде гьюрю къызлар болажакъ дей. Олай къызлар олар дей, оьзлер тюсю аппакъ, гёзлери къап-къара. Ва олар яшырылынажакъ ят гёзлерден дей. Уьйню ичинде бирев де оланы сиз гёргенче алда бирев де гёрмеген. Шонча да шолай таза болгъан ва биревге де гёрсетмеген кюйюнде, шо кюйюнде сакълангъан гьюрю къызлар болажакъ деп Аллагьу Таала сыпатлай. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадиси бар. Аби Масъуд айта муну, радияллагьу ангьу. Рамазан ай гелген заманда Пайхаммар айтды дей: «لو يعلم العباد ما في رمضان لتمنت أمتي أن يكون رمضان سنة». Эгер биле болгъан буса мени умметимдегилер Рамазан айны ичинде не ниъматлар барны, сав йыл Рамазан ай болуп тургъайды деп айтып умут этер эди деп айтды. Биз билмейген, бизин оюбузгъа гелмейген ниъматлар бар бу Рамазан айны ичинде бизге. Шонча да шолай бизге гёрсетип къойса Аллагьу Таала шоланы бир гесегин, биз туражакъ эдик, сав йыл Рамазан ай болуп турса ярамаймы экен? Шо ораза магъа бир зат да тюгюл тутмагъа. Мен шу кюйню оьмюрюмню берме разимен шо ниъматны алмакъ учун деп айтып, шонча да шолай туражакъ эди умметим деп айтгъан. О заман Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам гьар затны айтгъанда, Пайхаммаргъа соравлар бере болгъан асгьабаларыны янындан. Не бар о? Не ниъматлар бар? Не зат бизге къаравуллана деп айтып сорагъан заманда, Рамазан айны гьакъында айта туруп, муна бу Къуран аятгъа ва мен тафсир этемен гьали, башгъа имамлар гелтирген затны. Женнет безерленди Рамазан ай гелмек булан, йылдан йыл. Шу биринчи гечеси болгъан заманда шу Рамазан айны аршны тюбюнде бир ел чыгъажакъ дей. Шо ел чыкъмакъ булан женнетдеги тереклени япыракълары бир-бирине тийип, хасурагъанда йимик тавуш этежек дей. О заман бу гьюрю къызлар, оьзлери акъ болгъан, гёзлери къара болгъан, Аллагьу Таала Къуранда бизге савгъат этип береген, сыпатлайгъан, оьзлери тап-таза болгъан, гишини гёзю гёрмекден де къалгъан зат чы нечик де. Шу гьюрю къызлар айтажакъ дей: «Я Рабб, я Есибиз, шу айны ичинде сени къулларынгны арасындан бир къулларынгны бизге эр этип бер гьари», — деп айтажакъ дей. Биз къарап шолагъа, биз сююнеген кюйде, бизге къарап шолар, бизден шолар да сююнеген кюйде, бер бизге эрлер деп айтып тилежек дей. О заман шу Рамазан айны ичинде ораза тутгъан эркекге Аллагьу Таала эки гьюрю къыз берер дей. Шо Аллагьу Таала Къуранда сыпатлагъан, бирев де гёрмеген, уьйню ичинде сакъланып тургъан шолай гьюрю къызлардан. Шо гьюрю къызланы опуракълары болажакъ дей 70 тюрлю. Тюрлю-тюрлю, бири-бирине ошамайгъан 70 тюрлю опурагъы булан. Ва 70 тюрлю атирлери булан, арив ийис гелтиртеген. Ва гьар къатынны шондагъы тёшеклери болажакъ якъутдан этилинген, накъышлангъан жемчуглар булан. Муна шуну Аллагьу Таала савгъат этип бере ол адамгъа, Рамазан айны ичинде ораза тутуп болгъан. Аллагь насип этсин бизге, барибизге де, я Аллагь, шо женнетге де гирип, шу ниъматланы гёрмеге. Гьали, аявлу дин къардашлар, Пайхаммарны бир дагъы гьадиси бар. Пайхаммар айтды, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Аллагьу Таала гечедир гюнагьларындан алда этген баринден де, ким Рамазан ай Аллагьгъа инангъан гьалда ва гьисап этген гьалда гече туруп болса. Ай, гече таравигьлеге юрюп болса деп айтып. Муну гьакъында айта туруп, факъигь айта: бу шарт, дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге салгъан, бу Рамазан айны ичинде гюндюзюнде ораза да тутуп, иман салгъан гьалыбызда, деп айтып айтагъан. Ол иман салмакъ недир, дей? Ол иман салмакъ, токъташдырмакъ юреги булан Аллагьу Таала бизге берген сёз гьакъ зат, шо бизге болажакъ деп айтып. Шо женнетни ичиндеги де ва башгъа тюрлю де. Ва гьисап этмек деген маъна, деп айта, болмакъ, сен къабул этип аласан. Ай, сенден Аллагьу Таала къабул этип ала сен этген ибадатны, я алмай. Муна шу къоркъмакъны арасында болмакъ. Шуну гьакъындан ойлашмакъ. Алармы экен мен этген ибадатны? Мен тутгъан ораза алынармы экен? Къабул болармы экен? Болмай къалармы экен? Деп айтып, шуну арасында болмакъ. Ким сюе буса, Аллагьу Тааланы элчиси Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгергендей йимик, гюнагьларындан гечилген болмагъа, о адам билме герек бу айны гьюрметин. Бу айны гьюрмети недир? Ораза тутгъанда йимик тилингни сакълап болмакъ. Ялгъандан, гъыйбатдан, адамны барын айтмакъдан, ёгъун айтмакъдан. Ва санларынгны сакълап болмакъ хаталардан, гюнагьлардан. Ва юрегингни сакълап болмакъ гюллемекден, бусурманланы душман этип тутмакъдан. Муна шуланы барин де сен этип болсанг, сагъа къала бир зат. Сен ойлашмакъ: гьали менден Аллагь къабул этдими экен мен этген ибадатны, яда къабул этмей къойдуму экен? Къабул этмей къойма да бола чы. Аллагь, сен къабул этгин деп, муна шу тилев гьалда табылмакъ. Муна Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге уьйретген кюй, Рамазан айны биз оьтгереген кюйюнде. Аявлу дин къардашларым, бу Рамазан ай бек сыйлы ай. Болмагъан буса, Умар радияллагьу ангьу бу таравигь намазланы бу кюйде жыйып, гьали бизде къылынагъандай йимик этмежек эди. Пайхаммарны заманында саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам чыгъа, къыла болгъан, бир гюн чыкъгъан, эки гюн чыкъгъан, уьч гюн чыкъгъан, межит толуп бара турагъанны гёрюп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дёртюнчю гюн чыкъмай къалгъан. Эртен намазгъа гелди дей. Адамлар бары да къарады дей бугъар, я, бу неге чыкъмай къалды экен деп айтып. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Бу мен чыкъмай къалмакълыгъым бугюн таравигьлеге сизин булан сизге енгиллик гьисапда тюгюл», — деп айтды дей. «Енгил этемен сизге деп тюгюл», — деп айтды дей. «Мен чыкъмай къалмакълыгъым, мен гьар гюн арты-артына чыгъып тургъан бусам, умметиме борч болуп къаларды гече турмакъ Рамазан айны ичинде. Гьар заман гече туруп турмакъ. Шо саялы шо борч болуп къалса, сиз юрютюп болмай къалажакъ шону», — деп айтып, шо саялы чыкъмадым деген. Гёремисиз? Бизин гьайыбызда. Бу сёзден не англайбыз биз? Бу сёзден биз англайбыз, биз герекбиз таравигь намазлар къылмагъа. Бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам енгиллик учун чыкъмай къалмады. Бизин елкебизге борч болуп къалмасын деп чыкъмады. Ону учун, аявлу дин къардашлар, бу таравигьлерден хантав къалмайыкъ биз. Бу таравигьлени Умар радияллагьу ангьу неге этгенни эсигизге геле, бу кюйде жыйып, баш-башына къалагъан заманда? Неге тюгюл эсе де, Умар асгьабагъа гелип эсгерген бириси: «سمعت رسول صلى الله عليه وسلم», пайхаммар айта туруп эшитдим деп айта. Гьакъ герти кюйде Аллагьу Тааланы аршны къырыйында, حول العرش, аршны айланасында حظيرة القدس деп айтагъан бир ер бар. Оьзю нюрден этилинген. Ва шонда малайиклер бар, оьзюню санавун санап адамлар битдирип болмайгъан кюйде. Бир Аллагь билсе тюгюл. Шолар Аллагьу Таалагъа къуллукъ эте. Олай ибадат булан гиччини кюйде, ибадатын бузмагъан кюйде, токътамагъан кюйде. Шу Рамазан айны гечеси болгъан заманда шо малайиклер Аллагьу Тааладан изну аладыр дей, шо топуракълагъа тюшмеге ва бармагъа адамны уланларыны янына. Адамны уланлары барибиз де дюрбюз биз. Адам алайгьиссаламдан тувгъан. Бусурманыбыз да, бусурман тюгюлюбюз де. Гьар малайик тюшедир ер юзюне деп айта. Ким шо малайикге тийип къойса, яда шо малайик шо адамгъа тийип къойса, шо гечелеринде, шо адам болур деп айтгъан талайлы ва насипли. Ва шо адам талайсыз болмас абадил абад. Бир де талайсыз болмас ва насипсиз де болмас шо адам деп айтгъан. О заман Умар радияллагьу ангьу айтды дей: «Олай болгъандан сонг, биз бек тийишлибиз шо халкъдан болмагъа, шо умметден болма биз бек тийишли. Шо малайиклер тиймек булан бизин насибибиз де артагъан ва талайлы да болагъан». Ва шондан сонг Умар радияллагьу ангьу айтды дей: «Гьали энден сонг сиз таравигьлени баш-башына къылмажакъсыз. Сиз биревню имам этип алгъа да чыгъарып, къалгъаныгъыз артында да туруп, низам булан къылажакъсыз таравигьлени», — деп айтып, Убай ибну Каъбны имам этип алгъа да чыгъартдырып, «Муна гьали сен къылдыр шуну», — деп айтып, къылдыртып башлады дей. Шо замандан башлап муна таравигьлер бизге юрюлюп тура. Жамаат булан этилинген кюйде. Къарагъыз, Умар оьзю бир керен чыгъып, оьтюп бара турагъан шо таравигьлени гёргенде, шонда охулагъан затны гёргенде, Умар асгьаба оьзю айтгъан: «Не арив бидъадыр бу», — деп айтгъан. «Не арив янгыртылыв ишдир бу», — деп айтгъан. Пайхаммарны заманында болмагъан, тек гьали болду. Али радияллагьу ангьу не деп айтгъан? Шо кюйде бир керен чыкъды дей Али радияллагьу ангьу. Биринчи гечесинде шо Рамазан айны. Чыкъгъан заманда, فسمع القراءة في المساجد. Эшитди дей тавушланы, Къуран охуйгъан межитни ичинде. Ва межитлени майчыракълар булан ягъып, нюрленип турагъанын гёрдю дей. О заман айтды дей: «نور الله قبر عمر». «Аллагь, сен нюрлетгин къабурун Умар асгьабаны», — деп айтды дей. «كما نور مساجدنا بالقرآن». Шо Умар бизин межитлерибизни Къуран охумакъ булан нечик нюрлетди шу гечелерде, шо кюйде къабурун да сен нюрлетгин ону деп айтып, Али асгьаба Умаргъа дуа этди дей. Аявлу дин къардашлар, муна шулай уллу зат бизге Рамазан ай. Шулай уллу зат таравигь намазлагъа бармакъ. Вёрегиз, хантав къалмагъыз. Адам ашагъандан сонг санта баса къаркъарасын. Санта бек баса буса, аз ашайыкълар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ёлу бар, уьч бёлюп аша деп айтгъан. Ашда, сувда, къалгъан янын гьавагъа къой деп айтгъан, тыныш алмагъа. Шону учун, аявлу дин къардашлар, шу ораза ачгъан заманда кёп ашамайлы, санта басдырмай къаркъарабызны, гьайыбыз болсун таравигьде. Къайсы межит ювукъ, къайсына барып болабыз, шо межитге барма къаст этейик. Шо нюрню алма къарайыкъ. Шо Умар радияллагьу ангьуну къабуру нюрлю болар йимик, бизин къабурлар да нюрлю болагъан кюйде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم أجمعين. إنه هو أرحم الراحمين. آمين.